druga połowa faktycznie była lepsza niż pierwsza, natomiast pierwsza w naszym wykonaniu nie była zła. Uważam, była co najmniej dobra. Byliśmy bardzo często na przedpolu Górnika, a to się drużynom przeciwnym często nie zdarza i postraszyliśmy tego Górnika. Dlatego Górnik na drugą połowę wyszedł już nie tak pewny siebie i chciał dowieść ten wynik 1-0 do końca meczu, ale mu się to nie udało, bo tak jak powiedziałem, ta druga połowa w naszym wykonaniu była jeszcze lepsza. No na pewno, że będzie wygrany jakoś tak. To wiadomo, derby z Górnikiem i wszyscy tutaj w Chorzowie czekali na to zwycięstwo no i wygraliśmy. Tak, pełny stadion, aż chce się grać, tak? Bardzo ważny mecz dla nas, dla kibiców. Na szczęście wygraliśmy. Na pewno cieszę się na pewno bardzo z tej bramki, która nam dała zwycięstwo, ale to cały zespół dzisiaj zapracował na to zwycięstwo, cały czas dążąc do celu i wierząc w to, że wygramy to spotkanie. I tu się zgodzę, też tak czuliśmy to z boiska, że mecz był bardzo szybki, akcje z dwóch stron, dramaturgia, także więcej takich meczy, szczególnie mi się wydaje, że tutaj wielkie derby Śląska jakby przyczyniły się do tego, że no, ta polska ekstraklasa będzie po prostu, będziemy na nią inaczej patrzeć. Tak, taki też miałem wrażenie, będąc na boisku, że mecz jest w szybkim tempie i na niezłym poziomie. Jeżeli tak faktycznie było, to nic tylko się cieszyć, że w tym spotkaniu potrafiliśmy wygrać. No nie wiem, czy krótko, musielibyśmy trochę długawo, ale najprościej mówiąc przegraliśmy wygrany mecz. Bo mając wszystko pod kontrolą, 1-0, mając parę pozycji bramkowych, klarownych, 100%, musimy, jak to się popularnie mówi, przeciwnika dobić. Niestety tak się nie stało, nie strzeliśmy drugiej bramki. No i to było wiadomo, że jak stracimy, to będzie ciężko, bo publika poniesie. Natomiast to, że trzeba mieć też w składzie takich zawodników jak Starzyński, który potrafi w taki sposób wykonać rzut wolny. Innych sytuacji wcześniej Ruch nie miał. Wszystko było, tak jak powiedziałem, zblokowane. No i cóż, stały fragment, jeden, drugi, dwie bramki po stałych fragmentach. Co z tego, że graliśmy dobrą piłkę, widzieliśmy dzisiaj bardzo dobre widowisko, bardzo otwarta gra, ofensywna i tak jak powiedziałem, z mojej perspektywy na pewno martwi to, że nie potrafimy dobić, bo 2-0, jeszcze raz to powtarzam, to by był mecz zamknięty, a tak niestety się nie stało i jedziemy do Zabrza bez zdobyczy punktowej. Dziękuję. Ja nemám slov, som prešťastný, že sme otočili ťažký zápas z 0-1 proti Górniku, ktorý je druhý v tabelce a ja sa priznám, keď dal Filip Stažinský na 1-1, som si hovoril, radšej nech už je teraz koniec, máme jeden punkt a berem ho všetkými 10, ale potom dal Stavarčík na 2-1 a to bolo najkrajšie vlastne, čo som doterajšej tej kariére tu pri Ruchu zažil, že tam som už vedel, že neprehráme. Bola ťažká situácia, kedy sa zranil Malina. Museli sme tam dať mladého Helika. Vtedy zrovna v tej fáze sme až tak dobre nehrali, ale mužstvo ukázalo veľkú silu. Aj cez púlku sme hovorili, je 0-1, ale už sme otočili iné meče v tejto sezóne a tak stále som veril, aj hráči v to verili sami, aj v kabine. Vôbec tam nebola nejaká nálada, že prehrávame 0-1, že by sme to nemohli otočiť. To vidno že tá družina má silu, a ukázala to vlastne druhú púlku a patrí im za to veľké poďakovanie. Ako som hovoril, to mužstvo má charakter a má aj silu. Vieme, čo chceme hrať a ja si myslím, že aj v tom zápase sme dominovali, že sme boli lepší, viacej sme mali pílku pod kontrolou. Górnik ten hrozil z nejakých tých kontrátakov, čo sme vedeli a mal tiež svoje šance, ale ja si myslím, že na tom ťažkom boisku, na tej ťažkej Morave sme aj lepšie kombinovali a mali sme dlhšie pílku pod kontrolou a ešte raz hovorím, vieme, čo chceme hrať
akým systémom to chceme hrať a tí pivkáži to na tom ihrisku aj ukážu. Tak sú tréningy, kedy ešte, alebo po tréningu majú tam na voľno. Ja im poviem, že máte na voľno a každý sa zdokonaluje v tých svojich schopnostiach a Filip je z tých, ktorí ostáva tam po tréningu a strieľa tie nejaké trestné kopy. Niektorí tam robia nejaké došrtkovanie, kušvík s Jankesom tam majú zakončenie, že každý na tom tréningu, už po skončení tréningu má tam akože na voľno, tak tam ostáva. Ozaj Filip to trafil nádherne a má to v nohe. Teraz som im dal 2 dní voľno, tak majú som... 2 dní ich nebudem vidieť. Ale si to zaslúžia. Určite si to zaslúžia. Uvidíme, lebo...